Radio Talian Brasil co la poesia Me nono Bepi, de l'autore Cesare Primo Bertapelle de Venesia, Italia. Te tornavi dai campi a sera stufo, ridoto come una strasa. Parsena quatro foie de radicio mal consà, do fete de polenta calda strucada nele to man con tanti cali. Un gioso de vin. Po te te sentavi visin par contarme una storia, quela del masariolo, de l'orco. Fin che vegneva note, una note con tante stele. Una ociada ale bestie se le rumegava, ale galine sul punaro e una caresa al nevodo più caro. Una preghiera somesa gera el coronamento de la to giornada. Qualche volta te me metevi so la buseta de la man una presa de tabaco da naso, squasi par augurarme tanta salute. No ghe gera altro. De tuta la to povertà, de tuta la to bontà, me xe restà un gropo proprio qua. Nono, solo questo te me ga lasà.